Ja sam Tijana, dolazim iz Makedonije, imam 24 godina, studiram informatičkih nauka, ali sam završila srednju muzičku školu i mislim da to je to. Ja volim muziku i volim da pevam i mislim da mi je to i životna želja da budem pevačica, ali nek bude šta bude. Sad, da ovo s tobom ljubav je, baš zato što je stalno rad. Ako ne ide nam da smo par, ako ne ide nam da smo tajna bar, veruj mi da ostaje nam samo jedna stvar. Hajde onda ništa da ne budemo, hajde onda ništa da ne delimo. Ja sve više tvoj, nisi, sa sobom klizim na dno. Ma hajde ipak ništa da ne budemo, da ne budemo. Tijana, imaš Убава боја, дефинитивно пеше. Ја мислам дека треба малку повисоко да отпееш песната, подобро ќе звучи. Али све е прецизно, све е точно. Не ради се овде о грешки, него, знаеш, промашиш висини, не добие ту емоцију која заслужува песма, пошто си одабрала таква песма која сви тражимо ону, тај рефрен да заражи мало, знаеш. Тоа е моја нека замерка, ако е замерка, односно на твоја пеонја, пошто искрено мислим да можеш и још да покажеш, така да ово е да, није вау да, али од мене имаш едно да. Ја буквално не знам сад шта да ти кажем, сем да мене фали магије неке. А магија је јако потребна на сцени. Ја ћу ти дати да исто, али некако покушај да унутар себе пронађеш то нешто што ће нас да очара. Јер музика jeste čarolija. Ovo je za mene najklimavijih tri da, ali je tri da. Tako da prolaziš dalje. Hvala vam puno. Ja sam generalno nezadovoljna to što se desilo tamo, ali sve fino, imam tri da, tako što idemo dalje, idemo bolje. Hoću da dobijem najjača da do sad.